Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 5. Wir fahren hier mit dem Franklin noch gerade auf dem Töff rum, aber wir haben ja gesagt in der letzten Folge, wir switchen zum Michael, weil wir dort ja wieder eine neue Mission haben. Wir müssen ja zum Kleiderladen gehen, wir müssen uns einen neuen Anzug kaufen, wahrscheinlich wegen der Filmpremiere, die wir ja jetzt noch haben, weil wir ja einen Film gemacht haben. Hey, baby, you looking for a date? Nope, me and my wife did therapy. No pros for me. Wir laufen hier natürlich voll durch den Rotstrich durch, sozusagen. Wo eigentlich nur die Frauen gerade stehen. Oh, der Dave läutet da. Oder wir läuten dem Dave an, besser gesagt. Good. I saved you again, Davey. Again. So what are you gonna do for me about Haines, the rest of the FIB, the IAA, and everyone else, huh? History's written by the living, okay? We can pin most of it on Agent Sanchez. I get that story right and the agency and bureau will back off. The problem we need to deal with is Trevor. Trevor? Why? Try Merryweather, Chinese gangsters, general insanity, and so on. I can spin Steve that you're controllable, but not Trevor. Steve. He's our wounded hero right now. I gotta cozy up to him, calm him down. Just get me out. Okay. Dave hat jetzt auch gesagt, eben, dass wir eigentlich sollten wir den Trevor irgendwie aus dem Weg räumen. Komischerweise hat er jetzt gesagt am Telefon, er ist ein verletzter Held. Er ist schon angeschossen worden. Aber vorher ja dort beim Franklin ist er einfach so da gestanden, als wäre nicht gewesen. Ist noch witzig. So, aber wir sind jetzt eh gerade da beim Kleiderladen. Und dann müssen wir, ei, ei, jeden Baum nehme ich wieder mit. Dann müssen wir da jetzt schnell kurz einen Anzug kaufen, wahrscheinlich nehme ich mal an. So. Ein Smoking. Okay, da kaufen wir doch mal ein Smoking. Oh, okay, wir haben schon einen. Get in the back, cop. So, steig in die Limousine. Also, jetzt müssen wir ja da nicht mal mehr fahren. Da passiert ja jetzt alles automatisch. A stretch limo. Oh, that's pure class, Jim. The Oriental Theater on Vinewood Boulevard. So, okay, ja, wir können jetzt also die Cinema-Ansicht machen und ich würde mal sagen, ich sage jetzt da nichts, ich lasse einfach die reden. Schauen wir, was da alles passiert. My dad's a movie producer! Jimmy, get back down here. Which makes me a movie producer's kid! Jimmy! I'm gonna ride out the next two recessions without ever having to work! And I'm gonna get a sports car and a drug habit before appearing on Reality Rehab Show. And then I'm gonna sell my story and become really judgmental. And I'm gonna use all the contacts I make in treatment programs to become a producer too. And I'm gonna make even shittier movies than my dad does. 'Cause I don't care about movies like him. For me, it's just an opportunity thing. Woo! Yeah! You see the Strizz losers? Jizzle in the movie bizzle! Hear that, Vinewood? You hear that, Vinewood? Hey, I hear it, and I don't like it. We're going to the Oriental Theater on Vinewood Boulevard! Get back down here. And not to, like, gawk at celebrities from behind a barrier. We're actually, like, properly invited. V to the I to the P. Jimmy! Read my neck rolls. Entitled. E N T. Titled. 'Cause I am. Jimmy! Oh, Pop, chill. I'm done spraying this shizzle. Let's take a drink. Jimmy, shut up a second. Hey, Devin, look. I need to say about Molly, man, I'm sorry, but I didn't do it. I told you to slow it down, Slick. It was an accident. I was there, but I had nothing to do with it. Sure, yeah, hey. You made a fool out of me, Michael, and that is something I'm not gonna forget. Look, Devin, I said I'm sorry. I feel bad for you, but you don't threaten me. Because this movie's happening, all right? So let's just calm down and try to be friends again. Oh, absolutely, Slick. Forgive and forget. Namaste. Pot, I'm really proud of you, even though you did make a pretty shitty movie. Well, thank you, Jim. Where are the girls? They're at home. They'll express their pride by showing up really late. Of course they will. And have you ever thought maybe I shouldn't shoot sex scenes in a green screen kind of environment? Yeah, the thought has crossed my mind, I suppose. Thanks, Antonio. Give me nice and tight. Hey, it's Lazlow on the red carpet of Meltdown. Some big stars, some beautiful dresses. We're gonna see some side boob tonight. Come on. We did it! Solomon! We fucking did it! Fucking A! Fuck you, fate! I may be a lecherous old has-been, but I'm a has-been with a premiere at the Oriental Theater on Vinewood Boulevard. I see you in there, kid. Hey, thanks. Enjoy the picture, everyone! Mr. Richards! Mr. Richards, hi. If I could just bother you for a second. I'm Lazlow from Fame or Shame. But I do some acting on the side. I was wondering if... Oh, yeah, of course. You should come see me, kid. I think I got a project that would be perfect for you. Oh, that's fantastic. It's called The Closet. Really modern stuff. Pervert. Come on. No. Let's go over She's here. lying, okay? I never had surgery. Come on. Milton, hi. Sorry to bother you. Quick question. Get in here tight. Loved the movie. Oh, thank you so much. I appreciate it. When you were that polar bear and you had to eat your baby, I mean, that Okay. was... All right, Jesus Christ. That was emotional. Stick, can I just have a hug? That really affected me. All right, I gotta go. Thank you so much. Excuse me. Come on. Come on, let's get in there. Ah, Lazlow. Oh, shit. Come on, shit, dick. Where the hell is she? Looks like she stood you up. Hey, hope I'm not too late. I wouldn't miss this for the world. Devin, the fuck are you doing here? Hey, what a movie, huh? Meltdown. Congratulations, Mikey. We did it. Hey, let's get a picture, huh? You, me, the proud producer. Such a pleasure working with you. You see, I was here, unlike your wife. Seems to be stuck at home. You twisted fuck! You're a dead man! Let's go, Jim. Come on. What's happening? Where's Mom? So, wir nehmen den Wacker das mal. Ein bisschen schnelleres Auto. Okay, jetzt müssen wir da noch unter Zeitdruck dort rausfahren. Der eine Schauspieler dort, der Lazlow so vorher wollte umarmen, der hat irgendwie ausgesehen wie der Brad Pitt irgendwie. Wahrscheinlich sollte es ihn auch darstellen. Also könnte es mir noch vorstellen. Aber er hat ihm hure ähnlich ausgesehen. Wow, shit! So, dann schauen wir mal, was jetzt hier abgeht, wieso das Michael seine Frau, also der Amanda, nicht kommt, weil sie anscheinend eben irgendwie festgehalten wird vom Devin. An die Mission kann ich mich gar nicht so gut erinnern, ich weiss, dass wir eben hier die Filmpremiere eigentlich haben, aber an das da kann ich mich irgendwie gar nicht mehr gerade erinnern. Ah, Merryweather. Was einer ist bei der Tracy drin. Oh mein Gott! Okay. You stay here. Keep your heads down. Be safe, baby. Don't you worry about me. Clear the house! All occupants! Oh mein Gott, bei der Tracy. Ich hab nicht gewusst, dass sie so als Geisel genommen wird. Und dann nachher, ich hab einfach geschossen, ey. Was für ein Glück, dass ich Tracy nicht getroffen habe. Scheiße. Oh, knapp. Knapp, knapp, knapp. Tschüss. Ah, jetzt ist es gegangen. Ich wieder auf die Schrotflinte wechseln da drinnen. Ist vielleicht ein bisschen besser da im so einem Hauskampf da. So. Ah, der lebt noch. Scheiße, die ganze Hütte geht kaputt da vom Michael. Wo ich bin fast tot. Jetzt kommen sie da vorne rein. Nein, oder? Doch. Hey, wo ist der? Fine, Tracy. You just stay down, sweetie. Ah nein, kommt hinten rein da. No one's gonna kill you. Daddy's got this. Oh, shit. Uiuiui, ui, jetzt wird es langsam ein bisschen knapp. Da hinten ist schon ein Medipack, oder nicht? Ja, da ist es. Kommt noch einer. Ah ja, es kommen noch welche. Schau da vorne säckeln. Scheiß Merryweather, ey. Boah, shit, sind hure viel. So, das kann ich so müssen machen. Wo sind's da? In dem Kackbusch. Ah, scheiße, muss ich wieder nachladen. So, und du noch weg mit dir, ey. So, also das war, glaube ich, alles gewesen, hä? Jetzt sind wir zu der Familie. Wow, da ist noch einer! Alter! Amanda, I think they're gone. Got you, dick. Gonna be all right. No, it's not. What was that? Someone there? I'm gonna start shooting! Fuck, fuck. Yeah, you take it off. Get the fuck off me! I thought I was on that guy. So you sit on his face? It's called teabagging. I really fucked him up good though, huh? Yeah, listen, I'm gonna make a call. It's all gonna be okay. Stay put. So, also damit Mission besteht. Ey, so geil, Mann. Der Jimmy, ey, so ein Spaß, die, ey. Oh, so gut. Missionsziel wieder nicht geschafft. Durchs Bodenblech. 96% Spezialeinheit, okay. Ja. Wieder nicht Gold geholt, nur Silber. Der Jimmy, ey, so gut, ey. They came to my house, Lester. My house! So I asked Amanda and the kids to move out for a few days. I hate to say it, but Merryweather isn't short on excuses to come and kill you, nor is Devin Weston. I ain't looking for perspective, Lester. They came after my family. All right. I don't know what to say. Does this change where you stand on the Union Depository? Hell no. We move on that right away. Before it gets any hotter. That's smart. Meet me at the strip joint. I'll get word to Frank and Trevor. Gut, also, jetzt hat Michael mit dem Lester telefoniert. Eben wegen dem Raubüberfall, wegen dem letzten, das grosse Ding oder wie es auch heisst. Und ja, da würde ich sagen, gehen wir in der nächsten Folge dann her zu dem H. Das ist dann der Stripclub, wo wir müssen hergehen. Genau. Und da können wir dort dann die Mission starten oder die Vorbereitungen für den Heist starten. Und dann geht so langsam, aber sicher dann GTA 5 zu Ende, dann haben wir es dann gleich durch. Und ja, aber wie gesagt, das machen wir alles dann in der nächsten Folge. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo. Und wenn ihr würdet, natürlich das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach im nächsten Teil wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!